Finalisando ku nos notisianan importante for di isla di Kòrsou, permití nos duna bo tur e informashonnan pa asina nos finalisá e parti aki kaminda ku Pasito Stroh lo ta bai tin e oportunidat pa duna su bario Marchena un gran evento kristian kaminda ku tur hende ta invitá. Laga nos kombersá ku Nelly un ratu. Sigur sigur esei aki ku mi ta na Kòrsou ku fakansi anto mi ta di bario di Wishi Marchena hopi aña mi a invertí hopi tempu. Awor ke mi ripará ku tin un pobresa material, pero e ta mas bien un pobresa spiritual. Ku nos hende nan tin miedu, no tin kos den kas, anto mi realisá ku eigenlijk ku Dios su amor ta riba nos barionan, pero e nan ta saka man tum'é, pasobra nan ta komprondé. I p'esei mi a disi ku djasabra awor mi ta bai organisá un enkuentro. Bueno, mi ta bai menshoná ku Dios su amor ta riba nos barionan, bo tin ku tum'é. Einan lo bai tin algun pastor, lo bai tin algun ministradó evangelista ku lo bai trata di un manera práktiko nos weverig pa laga e pueblonan di Kòrsou konosé kiko Kristu por nifiká pa nos den su bida. Hopi bia nos ta pensa ku e ta leu, pero e mester bisa bo den su palabranan, Kere den loke bo no ta mira, anto lo mira resultadonan grandioso den bo bida. I p'esei nos ta bin hasié. Mi ta spera ku e nan lo bini masalmente pa nan mi realisá ku e pobresa ku nan ta ervaar material ta spiritual e ta. Paso bo mester tin Dios den bo bida. So e ta esun ku por trese kambio den bo bida, e ta esun ku por yuda bo. Nos ta purba tambe splika pasobra mi ripará ku na Kòrsou hopi hende rabiá ku iglesianan. Ai ta mi sènan ke kita, sènan ke. Pero mi ke bisa bo, no wòri ku nan. Perkurá pa abo tin relashon bon ku Kristu. Pasobra ken ku hasi mal uso di e palabra di Kristu, e tin ku responsabilisá na dje. Meneer a papia tambe over di pobresa spiritual. Kiko meneer por konta nos in het kort over di esaki? Pasobra Biblia no a bin siña un kos nobo. Biblia nos tin hopi hende ku nos yama nan pashentan sikiatriko, hendenan ku tin problema mental. Pero bai bon, no ta tur ta problema mental nan tin, nan tin problema geestelijk, problema ku nan ta permití e otro banda hunga ku nan, fiesta ku nan. Ki otro banda ku nan mi tin ku menshoná ku ta Satanas, demoño. Eigenlijk promé ku esaki mi sa un parei pasobra nan a bisa bo ay ta koe kens. Pero ultimo tres añanan mi a dediká tempu den esaki, mi a haña diferente training, anto mi realisá kon real e bida entre e bida spiritual ta entre Dios ku Satanas. Kon hopi e ta permití Satanas hunga ku nan. Mi ta bisa lo dimensioná hopi biaha ora bo tene papia di Dios, bo tin ku wak tambe kita nan bron. Paso Satanas tambe ta sana, e ta kura, e ta liberá. Ke men di mester paga tinu ora bo ta atendé ku kosnan spiritual, bo tin biaha bo por kere ku ta Dios, pero Satanas tambe ta engañoso. I p'esei mi ke purba di un manera práktiko elevá nos pueblo, nan komprondé ki signifiká ta un yu di Dios i no parti di un religion. So religion ta un kos religioso, pero ta di yu di Dios ta laga bo sa ku importante bo ta i ku bo no mester miedu di nada, pasobra bo a kis pa Spiritu Santu di Dios. Meneer kier invita e bario di Wishi i Kòrsou en general p'e evento di djasabra awo? Sigur ku si, mi tin ku bisa, ma e un yamada awe di un señor di Santa Rosa ku kier bisa mi ke papia, e ke papia ku pastornan. Mi di ku e señora bin den libertat. Mi a bisa duidelijk, e ta wòrdu tuma lugá den bario di Wishi Marchena, pero e ta pa tur bario, pa tur hende ku ke bini pa di bèrdat sera konosí ku ku e bèrdat ku tin ora bo ta forma parti di un iglesia i no di un religion. Anto p'esei ta invitá pa tur hende, nos ta kuminsá seis or, entrada ta gratis, bo no tin ku paga pa nada, awor ku nos ta bisa wak hende ku pidi nos kubri nos gastunan, pero e ta bira un kos tremendo, perkurá pa bo t'ei paso bo presensia lo nifiká ku mañan lo bo ta viktorioso, den nòmber di Kristu Hesus.